Halo, selamat sore sedulur tani. Salam penyanggah tatanan negara Indonesia dari Arek Belitang Belajar. Oke, sedulur tani, video saat sore hari ini tanggal 14 September tahun 2022, Arek Belitang Belajar mau memperlihatkan cara deres pohon laos yang akan diambil airnya sebagai obat untuk penyembuhan sakit batuk terutama pada anak-anak. Sedulur tani, saat sore hari ini Arek Belitang Belajar sedang menyadap pohon laos yang prosesnya sangat sederhana, sangat mudah, tidak rumit. Dengan catatan pohon laosnya adalah yang bagus, kriterianya tumbuh subur, dan ini sedulur tani rumpun pohon laosnya yang Arek Belitang Belajar akan praktekkan. Oke, simak sedulur tani. Ini cara Arek Belitang Belajar deresnya. Oke, terima kasih sedulur tani. Simak terus ya. Dan jangan lupa dukung juga channel Arek Belitang Belajar dengan subscribe, like, komen, dan jika itu memberikan manfaat, tolong dibagikan, di-share kepada teman-teman yang lain supaya ini bisa memberikan manfaat. Karena air dari pohon laos ini sangat baik untuk menyembuhkan sakit batuk terutama pada anak-anak. Dan ini saya mau deres. Ini prosesnya sedulur tani sangat sederhana. Simak terus.
Baik sedulur tani, ini Arek Belitang Belajar mau perlihatkan hasil deres pohon karetnya. Ini adalah obat batuk herbal untuk anak-anak. Seperti ini dalam proses pengikatan talinya, deresnya, dan bungkus dengan plastiknya. Ini dalam 1 malam, besok pagi itu dilihat dia akan mengeluarkan airnya. Oke, terima kasih sedulur.